Halo Bunsa, aku mau rekomendasi ini Cesa, Cook, dan Flu yang mempunyai kegunaan yaitu membantu meredakan flu dan batuk bayi, meredakan hidung tersumbat. Caranya mudah banget yaitu oleskan dan pijat pada punggung dan dada bayi seperti ini. Seneng banget akhirnya bisa nemuin Cesa untuk flu dan batuk Kenan. Anak sakit, oles Cesa aja. Yuk Bunda order dengan klik link di bawah ini.